Ti Region 2, iti Cagayan Valley, agtultuloy ti panagmonitor or panangmonitor dagiti maseknan iti presyo ti pagay ken mais iti naduma-duma apaset ti probinsya tapno maipasigurado nga umno ken umdas dagitoy. Dayta ken da dumadamag iti panagsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan Valley, agtultuloy ti price monitoring ti bagas ken mais iti naduma-duma nga ili ken syudad iti probinsya, kas pasat ti komprehensibo a serbisyo para kadagiti mangalap ken consumer. Manipod iti monitoring manipod Marso 26, ti presyo ti pagay ket agay-ayam iti agrup 17.50 pesos aging 28.50 pesos. Iti presyo ti mais ket agay-ayam iti 11 pesos aging 20 pesos. Ang mga ipakita iti value addition babaan iti post-harvest processing ken organized trading system. Pasat dayto iti agriculture support ti probinsyal a gobyerno, amang ipapaay prioridad iti kasasaad dagiti mannalon. Babaan iti access iti real-time market information, price transparency ken natibker a value chain linkages. Iti Batanes, baligya anay sayang katidwangal daw a capacitation program nga indolwan ti Department of Trade and Industry Batanes Provincial Office, anaangay iti head office ti ahensya. Ti aktibidad ket nakapokus iti tuna industry development program iti sidong ti shared service facility tapno masustinir ti maritime supply chain. Panggap ti nasaong aktibidad ang makisayan ti overhead cost ken mapababa ti real price ti gagatangan dagiti umili iti probinsya. Naipaaypay kadagiti nakipasat nga empleyado ti roadmap nga agserbi kas blueprint para iti tuna industry development project nga daan responsibilidad a may surot ti impormasyon a nakalap da kadagiti lokal a mangalap ken naglaklako ti probinsya. Ken iti tugigaraw, papapigsaan ti lokal a gobyerno ti digital transformation ti lugar, babaan iti panagrehistro iti Philippine National Public Key Infrastructure, ti Department of Information and Communication Technology para iti implementasyon ti digital signature. Mausar ti PNPKI digital signature tapno masigurado ti kinatalgad, lehitimo a dokumento, ken accessible a panagpirma kadagiti opisyal, kadagiti electronic documents ken transaksyon ti gobyerno syudad, a may tunos kadagiti agdama alintag kadagiti agtultuloy a digitalization initiatives ti gobyerno. Ti City Tourism Office, City Livelihood Development Office, Public Safety and Security Office, Tugigaraw City People's General Hospital ken City Health Office, ti muna nga opisina ang nairehistro para iti digital signature. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.